Halo, selamat malam Makan cuy. Indonesia kali ini. Mau makan di daerah Kudus alun-alun. This is my first video bro. From Mafia Sego sama Om Hasan dan Pak Ade Kuku. Kita makan yang manuk doro. Bro. Ya wis aku tak ngalahin tak kowe. Aku barang aku. Coba aku. Kok sambel ya? Wah, apa ini? Wah, doro. Waduh, mantap sekali bro ya. Bisa lah. Nah. Wih, doro. Mantap. Coy. Jarang-jarang bro di Pak Doro ini. Mantap Dari nah potero. itu Doro. Marah mati dia. Wah, itu. Cukup. Ya, mantap. Halo, adikku tuh. Gimana rasanya? Udah coba apa belum? Coba. Oh, belum ya. Oke. Coba dangan. Nah, sekali gak ada lek sudrun di sini. Coba cong. Sambelnya lumayan. Sambel selanjutnya. Kayak kebagian entok coy. Ini gone sing konsep satu. Mantap. Permanungan duniawi habis berburu tadi. Berburu di warung makan Lamongan. Sambelnya dari sisi sambelnya. Coba kok. Coba. Gimana rasanya? Waduh. Endolita. Waduh. Nanti ini Sudrun nonton dari YouTube karena gak ikut makan kesini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, terakhir udah habis bro. Wah, ini Pak Ade Kuku ini nyimul sekali nih, Wak Doro ini. Sangat nikmat sekali. Misalnya kita mentitil-titil. Waduh, cocok ya. Sama hawannya cocok. Sambelnya kurang. Wah, sambelnya habis sayang sekali. Oke, terima kasih sudah menyaksikan Mafia Sego the first video.